God save me o. This afternoon I dey drive, so I bin dey go one event. On my way going, one girl just stop me. I feel say the girl bin know me because the girl dey stop me. Tristan, Tristan, I have to stop, reverse back. Come dey look am whether no be who I know. She come dey beg me say, "Abeg o, na so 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 place she dey go. She dey stranded o, she need help." And na the same location me I dey go. I come just say, "Okay, yeah, enter, make I help you." So I have to carry her. I gave her a lift. So as we dey go, 'cause me, I no dey carry seat belt dey play. Na I tell her say, "Madam, fasten your seat belt." So I come dey drive dey go. So one spirit just tell me say, "Look the person wey you carry, look am." So as I turn look her, spit, foam don dey come out from her mouth. Yes o, very serious matter. Not knowing say who I tell say use seat belt, she never use seat belt once. E don go use the seat belt tie her neck two times, hang am put. I know say that seat belt, when you don hook am, especially when you dey drag am, drag am, e go come seize. You no fit drag am comot again. Na so the thing seize. Na God. If no be say I get razor blade for my motor, na so person for die. The next thing say Papa Ovie don kill person. So this na wetin God do for me. Na I say make I come share am, because even when we ask am, "You no sabi use seat belt?" He say, "No, no, na my first time to use seat belt be this." And she is clocking 29 years, close to 29 years lady. Na im do that thing so. So na wetin God do for me. So children of God, praise the Lord. Hallelujah.